i'r eira. A fi. Gwneud dyn eira, taflu peli eira, neidio ar y sled. Wii! Oh, oh, mae'n gymaint o hwyl, ond yw e? Wi'n joio'r eira cymaint. Heddi, wi'n mynd i drio gwneud eira fy hun. Wel, plu eira i fod yn hollol gywir. O, oh, mae'n rhewi mewn fan hyn. Ha, dyma ni. Reit. Os yw'n plygu hwn fel hyn, yna fel hyn, a fel hyn eto, nes bod o'n edrych fel darn o bitsa. Wedyn yn torri darnau bach mas fel hyn. Ac fel hyn. Ac un bach arall fan hyn. Ha! Drychwch! Plien eira. Mae'n bert, ond dwi? Oh. Eira mawr a bach. Mae hynny'n fy atgoffa i o stori am Siôn Corn a Phlu Eira. Hoffech chi ei chlywed? Wi'n caru eira, a wi'n caru adrodd stori. Roedd Siôn Corn yn paratoi i lenwi sled gydag anrhegion ar gyfer y Nadolig. Oedd e'n edrych mlaen at wneud plant bach y byd i gyd yn hapus. Oedd e ar fin mynd i alw ar y ceirw pan... O! Aw! Roedd rhywun wedi taflu pelen eira ato fe. Hi'n galed. Oedd e'n brifo yn ofnadwy. Aw! Bloeddodd Siôn Corn, gan rwbio ei ben. Dwi'n mwynhau ffeit peli eira fel arfer, ond roedd y belen yna'n galed. Peth nesa, oedd pelen arall wedi daro. O, aw, eto, gwaeddodd Siôn Corn. Roedd honno'n brifo hefyd. Pwy sydd wrthi? Rhowch y gorau iddi. Edrychodd Siôn Corn ar yr anifeiliaid oedd wedi bod yn taflu peli eira ato fe. Yr anifeiliaid oedd yn ffrindiau iddo fe, i fod. Kevin Kangaroo, Tegwen Teigr a Megan Malwoden o bawb. Roedd hi'n wir ddrwg gan bob un ohonyn nhw. Doedden nhw ddim wedi bwriadu brifo Siôn Corn, wir. Iawn, edrychwch. Dwi ddim eisiau difetha'ch hwyl chi, meddai Siôn Corn. Ond tybed oes 'na ffordd o wneud peli eira sydd ddim yn galed a sydd ddim yn brifo? Edrychodd yr anifeiliaid ar ei gilydd a chrafu pennau. Peli eira sy ddim yn galed a sy ddim yn brifo. Hmm. Wn i, medda Kevin y kangaroo. Mi wna i wneud pelen eira sy'n bwnsio fel fi. Dechreuodd Kevin fownsio o gwmpas yr eira, a bownsio a bownsio a bownsio mwy. Roedd pawb yn gwylio Kevin yn ofalus. Bydde fe wir yn gallu gwneud pelen eira feddal oedd yn bownsio fel fe a ddim yn brifo? Wrth iddo fownsio, dechreuodd y peli eira fownsio gydag e. Bownsio, bownsio, bownsio! Doedd Siôn Corn na'r anifeiliaid eraill ddim yn gallu credu eu llyged. Roedd un o'r peli eira yn bownsio drwy'r eira, boing, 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 yn syth am Siôn Corn. Ond a fyddai'n brifo fe? Ho, ho, ho! Chwarddodd Siôn Corn. Doedd y belen eira ddim wedi frifo o gwbl, achos ar ôl bownsio cymaint, doedd dim llawer ohoni ar ôl. Ond cynnig da iawn Kevin y cangarŵ. Ond roedd yr anifeiliaid eraill wedi cael syniadau hefyd. Ahem! Ahem! Pesychodd Tegwen. Nid Kevin y cangarŵ a Nedw'r neidr ydy'r unig anifeiliaid clyfar yn y lle yma. Mi wna i wneud pelen eira sy'n rhuo fel fi! Cododd Tegwen y teigr llond ei phawennau o eira, a gwasgu, a gwasgu, a rhuo ra i mewn i'w phawennau. Yna, da chi'n barod i mi daflu fy mhelen eira i atoch chi, Siôn Corn? gofynnodd. Ydw, tafla di, medde Siôn Corn. Felly cododd Tegwen ei phelen eira yn yr awyr, a'i thaflu. Gallai'r anifeiliaid eraill ddim credu eu clustiau. Roedd y belen eira yn rhuo wrth hedfan drwy'r awyr. A phan darodd i Siôn Corn, o, roedd honno wedi brifo. Wp-a-days, o sori, medde Tegwen. Tro Megan Malwoden oedd hi nesa. Pesychodd yn swil. Ahem, ahem. Fedra i ddim gwneud peli eira, ond on mi fedra i wneud plu eira. Doedd ei ffrindiau ddim yn gallu gwneud pen a chynffon o'r peth. Sut yn y byd mae malwoden yn mynd i wneud plu eira? Gewch chi weld, medde Megan. Dechreuodd symud nôl a mlaen ac mewn cylchoedd, gan adael patrymau o'i llys nafedd yn sgleinio ar ei hôl. Waw! medde Kevin y cangarŵ. Mae'r rheina yn edrych fel plu eira! rhuodd Tegwen y teigr. Barod? medde Megan. A thaflodd un o'i phlu eira fel ffrisbi yn syth at Siôn Corn. Ho, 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 hyfryd! chwarddodd Siôn Corn, wrth i'r bluen eira lanio'n ysgafn ar ei ben. Ond mae 'na un broblem. Mae dy blu eira mor ysgafn, maen nhw'n fy nghosi! Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Oh, wi'n caru stori dda. A wi wrth fy modd pan fydd pobl yn meddwl yn galed a chael syniad da. Wi newydd gael syniad. Mae 'na gân am blu eira. Hoffech chi ei chlywed? A fi. Plu eira ydym ni yn disgyn ar bob tu, yn troi a throi a throi a throi. Plu eira ydym ni? Ceir cyflym ydym ni yn gyrru bip bip bip. Dydyn ni ddim yn hoffi'r plu. Yn disgyn ar bob tu. Tadau ydym ni yn brwsio llawr y tŷ. Dydyn ni ddim yn hoffi'r plu. Yn disgyn ar bob tu. Mamau ydym ni yn golchi llawr y tŷ. Dydyn ni ddim yn hoffi'r plu. Yn disgyn ar bob tu. Plant hapus ydym ni sy'n hoffi gweld y plu yn troi a throi a throi a throi. Plant hapus ydym ni. Roedd honna'n gan hyfryd yn dod i. Dwi'n caru plu eira. Wi'n caru canu, a wi'n caru gweud stori. Wela chi 'to.